Biasa idi tu makkeda ya sumbangengi atas namanya. Alhamdulillah itu sampai. Iyanatu nengka ada massu kalimat biasa napau tomatoatta riolo, sebenarnya itu dari hadis. Makkeda namo de na makanja ladde na sempajammu, ko makanja mui ampemu lao padammu rupa tau, papassalama iyatu. Tapi engka pasenna Nabitta, iya ko mampu te makkaroba na de nakkaroba, podangi iyatu te aja naddeppe ri bolana Puang Allah Ta'ala. Falam yaqrabanna musallana, kata Nabi. Iya nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, suro aja naddeppe ri bolana Puang Allah Ta'ala. Aja suro lo masigi. Iyanaro tau naseng Nabitta, de naiti lokko mahsyar. Dibawa ke tempat khusus, kemudian dimasukkan ke dalam surga. Iyanatu nakkeda pattareka riolo, iya tomi tu mulete ko melo ko lete. Eko cia ko lete engka lalenna. Ini. Itu amal rahasia namanya. Iya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil falan tajida lahu waliyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim, wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah takziah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iya wenniewe engkaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala dalam hal berbagi duka lao ri keluarga besar alena almarhum Bapak Haji Syarifuddin, ya. Sebenarnya ini malam ketujuh, ya. Malam keenam. Oh iya, malam keenam. Onna kita sudah bacakan Yasin. Cuma sedikit saya, alhamdulillah, makanja'ni narekko mabbaca Yasin makkoro. Cuma sedikit mau disempurnakan, usahakan niatkan memang khusus hadiahkan kepada almarhum. Jangan langsung baca. Jadi mestinya itu kita sebut ila hazin niyah wa kulli niyatin shalihah baru disebut. Biasa ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ila jami'il anbiya wal mursalin wa syuhada was sholihin wal malaikatil muqarrabin. Baru kasih masuk wa khususan ila arwahi almarhum, disebut namanya. Supaya iyaro bacaan Yasitta dihadiahkan bukan hanya untuk satu orang, tapi dihadiahkan juga kepada seluruh muslim, muslimat, mukmin dan mukminat. Iyanaro passidekkata lokko padatta selleng. Dan itu adalah sedekah. Jadi, itu yasengnge passidekka, Bu, tennia makkedai di bawang, tennia. Bukan berupa harta. Iyako harta makkedai infak. Iyako harta makkedai infak. Iyako umum makkedai sedekah. Jadi, iyako makkedai infak tu berarti waramparang. Iyako makkedai sedekah bisa dengan doa, bisa bacaan Al-Quran, bisa dengan tenaga. Jadi, iyami ko makkedai, makanya tu ko ayat makkedai, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Iyako sedekah tu umum i. Jadi makanya iyaro idi passidekkata, iya tonaro yala passidekka lokko sininna selleng aroane, selleng makkunrai, al ahya'i minhum wal amwat. tuwe sibawa iya matewe. Iya. Iyanaro pahala de napita, Pak, Bu. Kemudian bacaan surah Yasin itu tidak ada tuntutan meminta kembali. Bettuanganna de to gaga iharapkan naparewakengngi tauwe atau nabantuki tau pura bacang. De napada ko to massumbang, maderri aleng agaga tauwe, tapi itajengngi nalurengngi ko engka melaui. Kan makiro. Banyak hal yang ini. Tapi kalau bacaan doa seperti itu tidak. Makanya itu bisa memiliki nilai pahala yang luar biasa. Jadi ibu-ibu majelis taklim, alhamdulillah, tapannennungengngi ero. Iya. Kemudian yang kedua, sitongenna ko to mabbicara amateangeng, Pak, Bu, alena almarhum orang tua kita, alamnya itu bukan alam akhirat. Jadi tennia pa tu alam akhirat, nappai alam kubur. Makanya upasengngi lokko wijanna, sininna tu decengnge iya engkae iniakengngi lokko alena almarhum itu masih didapat. De napada ko alam akhirat, al-yauma la yanfa'u malu wala banun. Jadi engka tu esso de nagaga gunana waramparangnge sibawa wija-wija, itu di alam akhirat. Bahkan bisa jadi musuh. Tapi selama di alam kubur, de napaja tu tama pahalana alena almarhumah, almarhum, narekko engka anakna wija-wijanna selalu melakukan kebaikan. Nahususkangngi untuk almarhum juga sampai, de nahususkangngi untuk almarhum, tapi dia yang melakukan kebaikan, engka to appalanna lolongeng tau matewe, namanya syafaat pahala. Nasaba iyaro idi okko agamata, Pak, Bu, engka yaseng bonus pahala. Iya ko engka deceng napigau ana'e, mallolongengngi tomatoae bonusna. Jadi iya ko mega anak tu masempo dalleki, artinya rezeki itu rezeki pahala juga. Iya. Jadi namo de naniakangngi untuk tomatoanna, tapi yang penting makkibuai deceng, pasti dia dapat. Orang tua dapat itu, namanya syafaat pahala. Nah, iyanaro nalolongeng tomatoa itu. Narekko makanya biasa idi tu makkeda yassumbangengngi atas namanya. Alhamdulillah itu sampai. Dan Nabi mengatakan, ketika ditanya ke sahabat lokko Nabitta makkutana makkeda, "Kemarin orang tuaku meninggal. Ada hal yang ingin dia sampaikan, tapi tidak bisa, tidak sempat lagi." De nanulle mabbicara. Tapi aga naseng, "Saya yakin ya Rasulullah, beliau ingin menyuruh kami untuk bersedekah untuknya. Apakah sedekah untuk orang yang meninggal itu sampai, ya Rasulullah?" Aga bali pappebali Nabitta, "Naam." Iya. Makanya tu passidekkai ku iniakangngi pahalana lokko tau matewe, insyaallah. Iya. Doa juga begitu, bacaan surah Yasin, bacaan suratul Fatihah. Iya. Kemudian surah Al-Ikhlas. Tello masyarakat kuburu illau doangeng toi. Maupa itu tai naseng Nabitta ko masijai mate. Nasaba engka tau millau doangengngi. Iya ko macilakai tai naseng Nabitta ko akamarang lino pempunoi, nasaba makkasama-samangngi tai mate na dega millau doangeng. Iya. Aja na nakamarang lino, wettunna na Covid. Mega tau mate de nillau doangeng, pa mitau tai hadere. Ini baru Covid. Tennia pa akamarang lino. Makanya pasengngi, tapi namo de nakama lino to mate, narekko de gaga wija-wija millau doangengngi, macilaka toi. Makanya tapattuju wija-wijatta untuk mappahang agama. Iya. Nah, iyaro yasengnge mappahang agama, de to namutlak makkeda tama pa pesantrengnge. Ko macca mokki paggurui anakta agama. Iyami narekko de nulle posarai, patamani ko sikola agamae. Iya, apa iyami tu rennuangeng, makkeda tomatoa riolo ko wija-wija murennuangeng buta ciwali ko. Nasaba namo tu de nillau doangengngi, ko millau doangengngi engka toni lolongeng, iyana riaseng buta ciwali. Tette toli engka lolongeng siwali. Iyami ko tau laingnge murennuangeng buta rapa ko naseng gurutta. Magi nasaba iyana de na nallau doangeng tongeng ko de gaga. Na iya ko bali bolata mi tau laingnge mi rennuang ai de gaga. Yakkenne tissengngi, Pak, Bu, maga sijakna nallupaiki te ko to mate, na de gaga tau tajampangi. To sukkuru ko to mate nengka tau terri. Iya, to sukkuru ko to mate nengka tau terri. Artinya ada kebaikan yang orang kenang. Tapi iya ko degaga tau terri ko to mate, degaga tau masara nyawana, magani. Makanya taroki passengareng okko padatta rupa tau. Inati ampai tuli upau makkeda ja lalo tau masekke, pa itu tau sekke de sisaga sengarenna. Pa namo sekke cacca toi. Iya. Engka tau sekke, engka tau poji tau sekke, Pak. Degaga. Tau sekke lagi ceccai. Iya. Tau sekke nasau sekke patu anu pada liwa pialena. Itu kan, itu kan. Bahkan kepesanan Nabitta, jika ada orang yang melamar anakmu dan dia adalah orang kikir, maka jangan kau terima lamarannya. Itu hadis itu di Sunan Abu Daud. Jaji ko engka tau tisseng masekke, nangka lo lettuki anakta aja tatarimai. Iya. Iya. Itu onro, bettuanna de metoka kan? Ya ko engka tau sekke, Pak, mate sikebbimi tauwe. Tuli cegam. Bettuanna, lawa ni tau keddi. Iya. Iya. Tello massiara kuburu ni baca senna ko kiburu e, buru ni buku-bukunna, ya mopa tu sekke na tuli ngerang. Baca senna, wu, Indo Upa, wu, sekke pato biasa. Itu biasa. Itu biasa Indo Upa, engka-engka. Ternyata Indo Upa okko ewe ternyata. Iya. Iya. Engka yaseng Indo Upa ya. Iya, ternyata Indo Upa ya roh. Iya. Jadi kadang kala itu, Pak, Bu. Iya. Makanya upasengi, pakanjaki ampeta lao padatta rupa tau. Engka makkunrai, Pak, Bu, narampe ku lalenna haddesa e, makkedai sahabat e, engka ro makkunrai, ya Rasulullah, liwa kanja'na ibadana. Semua ibadah-ibadah sunnah dia sempurnakan. Puasa sunnah na makanja, sempajang sunnah na makanja, passidekka na makanja, apalagi wajib e. Tapi engka bacci di kekuranganna, ya Rasulullah. Makkeda Nabitta aga? Makkeda, wede kasi gaga bali bolana ni wasi cocok. Masara atinna tena taro. Iya ko engka napau dena makalelleang. Lanya makassara batena mabbicara ko padanna rupa tau. Aga nasa Nabitta, "Wa ahlun nar." Iyatu makkunrai isa neraka itu. Tapi di sisi lain, makkeda sahabat engka makkunrai ko Rasulullah, sempajang parellunna ibadah pokokna tongeng mi, wajibna mi, sunnahna biasa-biasa aja. Tapi we maka kanja de napaja nasenga tauwe, makkeda Nabitta, "Fa ahlul jannah." Iyatu te isa suruga. Ini penting, Pak, Bu. Aja kamo makanja isempajatta, makanja pakkasiwiatta, jaji sempajang sunat, tapi dega bali bola iya wasi cocok. Ya kan? Kami kata makkoro, Pak, maloi bida narapa songkokna, tapi magala mesa igalunna tauwe. Iya. Tapi de to gaga kodi. Iya. Penting. Iyanatu nengka ada massu kalimat biasa napau tomatoatta riolo, sebenarnya itu dari hadis. Makkeda namo de na makanja ladde na sempajammu, ko makanja mui ampemu lao padammu rupa tau, papassalama iyatu. Iya. Bettuanna de na makanja ladde sempajanna. Namo de to ni aseng alim ladde, mujamani sempajang parellu itu, sempajang sunnah, dia kerjakan ini, sudah. Tapi makanja ampemu lao padammu rupa tau daripada makanja sempajang, Allahu Akbar. Wah. Tapi dega tau newa si cocok. Dengar. Iya. Itu. Tapi salah to sia tu makkeda namo de massempajang ko makanja mui ampemu, salai. Iya. De wakkeda aja namo de massempajang ya, bettuanganna namo biasa-biasa mo sempajatta ko makanja mui pampeta lao padatta rupa tau. Nasaba itu taro passengereng madeceng. Itu penting. Aga je mia borro, Pak, Bu. Kada tu ko, ya, dua je tu tau maderri talliwa batena mabbicara. Tau sogi bunga e. Iya. Bunga-bunga menre dalle na poh. Maderri titti tu batena mabbicara. Iya. Iya. Jadi kadangkala kan begitu. Aga mi banggakan idi. Na dega kan? Tai maneng mi to. Aga mi iya, ibanggakan. Mappamula yase kan katainna. Katombe. No yoko tai doccili. Lokkui tai mata, tai inga, tai isi, tai kanuku, tai kalepa. Tai posi, no, tai memang ni yawa, oh, tai mana lah yawa. Agami banggakan. Kita semua sebenarnya berjalan dengan kotoran. Iya. Jaji aja na, apalagi makkokkoe apa, kadang-kadang. Ya rupa dami ko to mappake aja na talliwa-liwa. Saya sering nasihatkan ini. Terutama di makkunrai. Iyaro ulawengnge aja na namega ladda tapake ko loki. Yang biasa aja. Iya, aja na talliwa-liwa. Na iya makkokkoe aja mammulani tabbali sigilingeng lino. Pa iya ulawenna makkunrai itu biasa makkalicubbu maneng ciddi banna pita ciccinna bawang. Iya makkokkoe pita manenni. Iya ka, iya rantewe kan ilalengi monro to. Iya makkokkoe massuni saliweng. Makkadaka 2 taung labae, makkadaka iya nengka anting-anting ko toni saliweng sigilingeng tongenni otakna. Engka tongenna makkokkoe. De, engka na uruntu manganting-antingi saliweng. Kaka sigilingeng tongenni otakna iye. Iye. Aja laloi di tau botak e tanganting-antingi saliweng aja. Ampampareng tau linoi. Iya. Kan magi ro makkunrai kan semua, makanya itu mpai dega sekka'na iya tu perhiasannya nasaba memang dipakai normal. Pottoe kan aurat to. Nasaba oki pergelangangnge monro kan aurat. Jaji cuma kali cubu de tu napita pottoe. Rantewe de to tu napita. Anting-antingnge de to napita. Nasaba aurat maneng iyana riaseng perhiasan. Bukan untuk dinampakkan. Napake memang tomi sebagai perhiasan. Ke agai pita, ciccingnge. Nasaba iyanatu ciccingnge mabbicara, nasa to panritae. Makkeda iya makkunrai tu itai posisi ciccinna, iya kokke anak limanna, berarti itu orang masih bersih. Depa gaga bene, depa gaga lakkainna. Dan belum ada orang yang melamar. Tau mapaccing iya tu. Iya kokki pajjallona berarti engkana tau pura lettuki tapi belum akad nikah. Kan makkiro. Iya kokki jari manisnya berarti engka lakkainna, aja muganggu iya tu tauwe. Iya kokki jari tengngana ka janda. Magai. Iya, kan makanya na sampe romateng. Iya tu tomatoa riolo naitami limanna makkunrai makkeda, "Oh, tau engka lakkainna iye, oh janda iye, oh anak dara iye, oh tau engka na pura lettuki iye." Ih, begitu. Iya makkokkoe makkunrai na napasangi maneng na ciccing. Isaliweng toni nganti-ngantina, isaliweng toni. Oh, lettu ko makkatu e. Iya. Padahal ko massumbang ta sebbu mi, 2.000 mi rupiah. Iya, hati-hati ke, Bu. Jangan terlalu berlebihan. Maka dana ya mau melli cocok nih. Makanya dilarang berlebih-lebihan dalam agama. Sebab magai, dena tu namelo te sideppe idi tu dah. Wi marawilo bawang nasa dena na cuma deppe. Jangan. Usahakan tetap kita bergaul dengan orang lain. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Agurungengnge, alena almarhum lisu lori pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi tu gaga wedding agaga na napigau makkokkoe. Ndak ada. Iya natennia bija-bijanna macca makkibbuarengngi wakkapa manrasa tomatoanna. Bikini engka lalenna tau mate wedding riparewa lokko lino, na siddi mitu mena pigau memang massidekka, Pak, Bu. Makanya aja tatajengngi aleta mate nappi assidekkang, jangan. Tassidekkai memang ni aleta sebelum lisuki lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Aganna je tuli melo ipasipulung, Pak, Bu. Pada ro naseng ulawengnge makkeda aja na tuli pasilappo, pasilappo. Ya ko mate ki tu baine monri mi tu pake. Iya, kenri melo lo de nallakkai baineta ko. Na baine lakkaita ko mate. Tuki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya, tatanaini gare. Iya, paling ako rewa kita tanai makkeda, "Pak, kira-kira mabbaine ki ko mate ka?" Paling makkeda mi teremi rita. Iya mitu jawabanna tu. Ko de napallempui. Iya. Begitu juga dengan suami kan. Iya ko mate lakkaie. Iya. Mabbaine makkunrai, mallakkai makkunrai ko engka poji. Kan begitu. Iya, kan dega ya punnai, Pak, Bu. Harta anak, kan ndak ada. Ini kan penting, Pak, Bu. Makanya uparingerangi ki, aja sampai kita makkareso, makkareso ki, mappasipulung, mappasipulung. Biasa kan engka gaga cinna yanre de nielli. Mage nasaba melo ki papole engka. Mate ki matu to sukkuru muko ningerangi wija-wijatta. Iya. Anak-anak ikir lo Jupandang makkuliah iya mina talipoko cappu idina. Iya. Engka kadang-kadang talipongki anakta makkeda, "Mak, Disi-disi moki ga tu purani ga manre de nengka. Iyami ko cappu idina na telepon. Ya ko engka dipakkiring lettu ma SMS meni kada lettu ni kirimatta. Iyana tennai di telepon, de na telepon. Manessa tuki apalagi ko to mate. Ajana tu anak-anak tama, ya ko anak tama bela meka taneki, kasiaga lo tasiareki burukna tomatoatta ya mate welalana sitaung. Hah? Kedua, makana kunru. Idi lagi mappahangi agama, kedua mita siarai magana bija-bija. Tenna manawai gare. Namake ga tau pak kasi nalawa tigerro, namaka gangka gaga gana cinnai. Macinna manre dorian nangka dina 1 juta, padahal 200 mesa bolina dorian. Nasui soli paga. Padahal 1 juta dina perikantong. Iya. Kadangkala kan makkoro, Pak, Bu. Ini yang kadangkala kita lupa. Iya. Jadi, kita usahakan kita passadiangi aleta. Idi, tassumbangan memang ni aleta supaya aja nataja tauwe. Makkada ko na, iya ko tau leangi taja, ude, ko bali bola dena. Iyana tu namadari makkada, we, siuleng ni pe matena ya anu, we, 40 ni pe essona matena anu, sitaung ni pale matena. Deni rasa, kenapa? Karena memang kita tidak pikirkan. Iya. Itu penting. Makanya dalam kehidupan ini, makanya anakna alena almarhum pasengi, ko massidekka kita pasiaccureng. Apalagi ada satu ibadah yang dekat ini adalah kurban. Magala mo kapang te makkaroba ko di? Iya, pakkaroba mo te ko. Iya, alhamdulillah. Usahakangi ko mampu ki. Iya tomi tau mampu e. Iya, namo PNS ko de na mampu. Jangan. Iya. Namo PNS ko de na mampu. PNS itu sebenarnya bisa menerima zakat, Pak, Bu. Wedding tarima zakka. Iya ko guru kan, siaga gajinna guru e? Saka 4 juta lebih. Iya ko lima anakna massikola, de na genna. Iya. Jaji aja takkeda masa PNS de nakkaroba, de nakko. Kalau memang dia tidak mampu. Ya ko engka anakna lima massikola, aja na lima, namo tellu mi anakna massikola, pasti de na genna itu, Pak. Iya, aga menanre, aga menanre siba lakkainna, apalagi ko pallasa toni lakkainna tuli mese dena. Iya. Apalagi ko P3K mi. Tegere, aja takkada masa guru, mappagguru tarangkani P3, tidak. Ndak bisa, Pak, Bu. Tasekkamai iya tu makkada itu guru e makai polenna, tidak. Nasaba iya mi tu jamanna. Aja na to mabela, Pak. Kega mega jamanna pabbalu somai iya naiya. Iya pabbalu somai ko nabalui 300 sebbu somaina siesso kali 30 berarti 9 juta nalolong lalenna siulengnge. Iya. Iya ko 500 sebbu nalapangelli siesso, na 10 tu 5 juta siulengnge. Siami gajinna guru par waktu e? P3K e. 1,5 juta. Siaga? 700. De baja genna napangelli sabunna mi tu Pak Bu e. Jaji aja takkana masa guru de nakkaroba, de nakkoa. Aja tu takkana masa mabbola batu, mabbola renre cami de nakkaroba de. Engka tau biasa madeceng pada saat ini sudah tidak ada lagi keuangannya yang baik. Engka tu tau bola-bola biasa mi bolana de na bola anu, tapi engka anakna majjama ko Malaysia, de napaji kiringeng di. Jaji kurban itu tidak melihat maka status anu, tidak. Iya tau mampu e naseng Nabitta. Tapi engka pasenna Nabitta, iya ko mampu te makkaroba na de nakkaroba, podangi iya tu te aja naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Falam yaqrabanna musallana, kata Nabi. Iya nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, suro aja naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Aja suro lo masigi. Tapi engka to tu to taliwa-liwa pa de nakkaroba, pada engka sapi de nakkaroba liwa pi itu. Makunru ladde itu. De to ga pada engka sapi kok. Iya, iya, iya. Ini kuncinya, Bapak. Jadi makanya cuma iyaro ko pangulutta Imam Syafi'i makkeda, iya ko engka tau mate, nameloki makkaroba mengatasnamakan orang yang meninggal, itu harus ada wasiat, ko Imam Syafi'i. Nasaba engka sara'na karobae nappa wedding essa, kega ada izin dari yang dikurbankan. Iya ko tau tuo mesti lau izinna. Jaji engka aja takkeda patama banni to matoae makkaroba aja nanipodang, itu ndak sah kurbannya. Mesti diberitahu. Kalau orang hidup, na iya ko to mate ka de nacucu podang. Sehingga itulah yang disebut syarat wasiat sebelum meninggal. Makanya uwaseng iye di engkai hadir okkoe. Ko nadapika maccabe atau karobang, tapodang memang anakta. Aja na lakkaita tapodang anakta na. Paya lakkaita na to mate na mabbaine. De na napakkaroba baine monrinna mani tu napakkaroba. Tapodangngi makkeda, "Nak, pole kamai mate-mateku baja sangadie nengka modimu masagena nakko nadapi wettu akkarobang, paccio tokka makkaroba." Itu sudah sampai selamanya. Namanya wasiat. Tapi ya ko pangulutta Abu Hanifah namo dega wasiat. Yang penting ini akan untuk orang yang meninggal itu sudah sampai, namanya sedekah kurban. Idi mani kega meta pake. Tapi aja nasigilingeng. Ipakkarobai to matewe, nappa idi de to makkaroba. Tabbali i. Iya ko ciddimi, idi na makkaroba, tette i mallolongeng tomatoatta almarhum pahala kurban. Dari mana? Pahala syafaat yang dilakukan oleh anaknya melalui kurban itu. Tapahani to? Cuma iya ko ciddimi, lakkaita tapatama senna, yang ke lakkaina. Iya, lakkaita tapatama. Jadi, tasuroni lakkaita niakangi pahalana untuk alena istri dan anak-anaknya. Maccio manenni tu. Iya ko mampu dua, idi sibawa lakkaita. Iya ko mampu tellu, wedding tapaccio anakta. Tapi iya ko ciddimi mampu, lakkaita tasuro. Nappa naniakangi makkeda karobai untuk aleku istri dan anak-anakku. Iyaro lakkaita lolongeng sunnah ainiyah namanya. Istri dan anaknya mendapatkan sunnah kifayah namanya. Iya. Jaji iyatu pitue aseng okko tu siddi saping, de na pitu tau tama okko tu wedding, bisa sampai 100 orang. Cuma demi na cocok iteppu asenna makkeda yanu, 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 de. Iyamiro pitue tama asenna. Iyaro tassiddi misalna siddi aseng, saya Muhammad Yusuf. Saya punya anak misalnya enam, tambah satu istri, kemudian saya, berarti aruaka. Uniakanni makkeda iya karobai untuk aleku istri dan anak-anakku, rua tama, tapi tidak disebut nama, hanya diikutkan kedudukannya. Nah, tapahanni? Iya, pakkiro. Aja tosi na idi makkeda, na iya massappa di ustaz, iya baine iya massappa di. Namo idi massappa di, tette toki baine, de tancaji lakkai. Aja na maraja ewa. Iya, itu kuncinya. Ya, kecuali nasar, tinja, de na cocok. Mesti makkarobaki ko tinja, karena itu menjadi wajib dan dagingnya semua disedekahkan. De na wedding dianre, idi makkarobai. Makkeda pekkoni ko olengi bali bolaku na loka koro massiara na nasuangeng, de na marigaga, namanya sedekah kembali. Ndak masalah. Lenni kedudukannya itu. Iya. Yang penting de tak janci kada banjo lo bola munasi matu pi lo manre. Wah, itu jadi masalah. Ini saya wasiatkan. Kuncinya aja begitu, Pak. Kemudian, makkedaka onna tassidekkangi. Cuma itu ko to mabbicara passidekka, Pak Bu. Engka passidekka makanja ladde nasa Nabitta dalam hadis Bukhari Muslim. Aga? Mengalirkan air. Sumur bor. Pengadaan sumur. Itu paling bagus. Pak, makkeda Nabitta napake te majjenne malolongeng ko appalang. Iyaro jenne napake massempajang lolongeng si ko appalang. Napake massikkiri millau doang lolongeng si ko appalang. Jenne'na iyaro na napake mangaji lolongeng si ko appalang. Nainungi tauwe lolongeng ko appalang. 40 hari, 40 malam de nacappu ki lalenna wettanna. Sekali kau membuat dan itu dipakai selamanya. Iyanaro air yang tidak, mengalirkan air tidak pernah terhenti pahalanya. Sesawai jenne'na naseng Nabitta jatuh ke tanah, ninungi bere-bere manci passidekkai, lekku ira serri e manci passidekkai, turun ke akar tanaman, kemudian tanaman itu berbuah menjadi sedekah. Jaji de memetto gaga appettuangenna iyatu appalanna. Mengalirkan air. Jadi, engka kamma masigitta okkoe atau musalla nabangun tauwe atau sikola. Kanja ladde kutu ko pesantren nasaba napake tauwe manre napake ni maga, usahakan itu bisa menjadi amal jariah. Dua rupa motu bor, engka bor tangan, ada bor mesin. Ya, ko bor mesin makkokkoe sekitar 15 juta lengkap itu. Iya, ko bor tangan 2 mi juta sitengnga. Iya. Sakangi nengka andilta okkoro ko anu. Ko makkeda engka ponna sumur borna masigi e, sumbangan tona passidekka. Iya, aja nasi, tapi aja nasi di masigi tonri massumbang. Apa ya kui ruttung itu masigi e, de itu kappalatta idi. Taba siki. Iya. Itu ampai kong kecil di masigi. Pada mui ko to massumbang sappai ro masigi mabbangungnge, makkatelliangengngi semmeng, apa iya ko di ipatama narapa panitia nelliangngi te kota, 40 messona nacappu. Ya kan begitu. Iya. Lebih mui ko pallempurengnge. Ya kan, iya ko sammekka de na mungkin nanre panitia ko rapai. Tetap malekke. Nah, iyanatu nakkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Manessa tu. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungang istana ko sirimonrinna Puang Allah Ta'ala. Jaji iyatu tau mabbangun masigi, namo de nassempajang. Aja takkeda lopa massempajang, de, namo de nassempajang, te ko engka mo sumbanganna ko masigi e. Engka bolana ko suruga, de mi natama. Iya. Kan makkedami bangungang, de nakkeda ipatamai. Makanya iyatu ampai sempajangnge pintu surga, kuncinya surga. Makanya disebut as-salatu miftahul jannah, ipagguncinna suruga sempajangnge. Iya passidekka itu bolokki lalenna suruga. Makanya itu agamae napasitonra, assempajang ko, assidekka ko, supaya engka monroi, tamatokko. Nah, tu nakkeda gurutta, nengka tau rajin massumbang de nassempajang, engka bolana de natama. Tapi akko engka rajin massempajang de nengka nassumbang, tama de nonroi. Kan makkiro. Jadi, kuncinya kan nakkibuaki onrong. Itu ampai makkeda pajaji bolata, nappaki lokoro. Kan makkiro. Aja nene taja makkeda, namaka gampang, Pak. Yoko ga masallangnge de nagaga colomo ilalengnge tama suruga. Ustaz e tomi atu lima pabbittau tu tuli makkeda, "Ise neraka, ise neraka." Alena tomi atu lima pabbittau. Iya Nabitta makko mani batena. Nasapparengngi laleng, kega weddingngi tama ranaka, Nabi sudah tutup. Iya. Luar biasa itu, Pak, Bu. Saya kadang menangis itu ketika baca hadis. Bagaimana Rasulullah makkuragaiwi umma'na na de natama ranaka. Bahkan engka pasenna Nabitta, siapa yang membaca ayat kursi setiap selesai sholat fardu sekali saja, yang membatasi dia dengan surga hanya kematian. Tessamo maknana. Iya mimpai de natama suruga, Pak, depa namate. Makkiro maknana. Makanya ko puraki mabbersalam, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum." Onroki jolo massikkiri-sikkiri, aja natappa tolloppa, massu. Kan kamu nabaca imangnge koro to? Astagfirullahaladzim, maka tellu, magani to istighfar, nasaba tellu dosana passampajangnge. Nomoro siddi dosa bacaan, de nasukku batena mabbaca. Yang kedua dosa paringerrang, massempajangngi naseng alena ningerrang maneng, sandalana ningerrang, komporo'na ningerrang. Kan makkero, nasaba engka metto seta yaseng hizib, melopi massempajang, nappa engka. Tuli iya tona tu pasiliweng-liwengi paringerrangnge, engkero sandala'mu, engkero anumu, he buka taggoncingang lomo ga motoro'mu. Iya mettomi tu jamanna. Iyanatu ampai Nabitta nasuroki mattausa akkatellu, kemudian menghembuskan, istilahnya meludah ke kiri tiga kali, tapi aja tammiccu. Meka make masapai, oh, de nakko. Istilahnya menghembuskan napas, mabbaru, makana tu madaring katima kada. Sebelum itu sebenarnya pada ko massemmengi, itu disunnahkan. Magai, supaya ero jinge maddai aja nagangguki. Pamadari ko to massempajang, tellu ni gaji, roppa ni ga. Engka lalo to mattahayya na pura katulu-tulu. Matinro. Iye. Itu setan yang mengganggu itu namanya hizib. Ya mettomi ro jamanna. Mepi massempajang te nappa engka hadere. Ya to na pura na mabbere sallang te madde ni. Ya mettomi itu jamanna. Iye, pada mi tu dassing-dassima, iyana pura ipabbotti, ipakawing tauwe, engkai dampingi, iyana saranna te madde toni. Iye. Engka metto tiasa dassing, iyatu, iyanatu nakkeda Nabitta, "Abbere sellako ko meko tama kamara'mu supaya aja muappangewa sibawa pasangemmu ko ri laleng." Iyatu jingnge tuli gangguko. Iyanatu namega tau maderri macantik nita bali bolana na bainena. Iya manenna itu? Iya. Iya, dan memang itu ada dalam agama. Nabi sudah sampaikan itu. Kami metoni narampe metto Nabitta. Cuma kadangkala kita tidak anukan, dan memang itu tugasnya. Ini makanya saya wasiatkan ini, kembali lagi saya wasiatkan. Maka dia tu yasengnge passidekka, ya komeki matanre ladde iya tu. Kemudian yang kedua, amal jariah tadi pada makkeda elliki semme tapatama ko masigi, elliki kessi tapatama ko masigi. Nang kamu batutta maddekke insyaallah. Tapi aja na ciddi onro, apa ya makkokko masigi, penra Sidrap dega masigi jaji. Pak nang kasi jaji bongkar asi jaji si bongkar asi. Ya Pak, eko dena bongkar masigi, panitia bongkar. Iya. Nang ka panitia cia mabbangung itolai. Itu kan begitu. Iya. Dan memang, Pak, memang. Onro tona masigi makkokkoe ko de nulle pakanjaki laleng, nappa jasa sisengngi. Isaliweng nappa belloi, nappa ilaleng makalelleang. Kan begitu, dan itu hadis. Tidak akan terjadi kiamat kecuali bangunan masjid akan terkotak. Dan yang kedua, akan indah nampak dari luar, kemudian dari dalamnya tidak ada perubahan. Itu hadis Nabi. Jaji nengka na masigi ko tu ipajjasa ya kadaki tanra kiamat maneng nai. Iya. Ya begitu, Pak. Makkeda Nabitta tu, maka itu to panrita riolo tuo basi tu masigi e. Oh, makkeda ke masigi, ke masigi, ke masigi, ke masigi, masigi. Oh, makkeda tapi de namega jamaahna. Ina tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng wettunna ipoda kada, "Alhamdulillah, Puang. Tusukkuru no koro kampongnge biasa wetutta tu lo maccarama tellu taung laba e, ciddimi masigi makkokko appani." Makkeda gurutta, "Muaseng je makanja teppa na te ko mega masigi ko kampongnge. Malemma mi atu." Nakkeda magi pun nasa de mi atu nulle malaleng lo mabbere jama ampai bangun masigi macawe. Itu. Iya, kan begitu. Iya. Jadi kadangkala itu, makanya, tapi iya ko sumbangan tu berupa uang, maddupa-dupa tu tingkatanna. Engka sumbangan makkeda Nabitta degaga appalanna, dosa mi nalolong tau itu. Aga, iya lengi te nappa inoko. Biasa engka makkoro to? Engka muale, banna pangillauanna. Itu. Biasa makkoro. Ari makkeda, "Weh, iko si." De manamu mangingi. Itu ke. Itu yang tidak ada gunanya kata Nabi, bahkan dosa. Nasaba magai dua fungsina passidekka nasa Nabitta, menyambung silaturahmi dan menggembirakan orang. Nah, iya ko yalengi te nappa inoko, majatoni nyawana, terputus toni silaturahmi. Jadi tidak ada gunanya. Iya, ja kamu makkedaki yalengi nappa inoko aja lalo. Dega gunanya tu passidekka, lebih meko de tabberengi. Karena dosa mi lolongeng. Yang kedua sedekah ria, yalengi te nappa tu puji riale. Iya. Iya, sengnge puji riale itu melo yaceng. Iya. Tapi iya passidekka make, engka mo pappalanna, taniami pahala sedekah nasa tau panrita. Dalam hadis itu bukan pahala sedekah, pahala menggembirakan orang. Iya ko yalengi te na mario marennu engka appala talolongeng, appala ipariowi mi tau, tania appala passidekka. Ko riaki. Nah, iyanatu ampe Nabitta nasuroki makkeda, tau mattarimai passidekka millau doang. To? Atterima kasih ki di tau massidekka. Makkomogaro. Tabbali ka, Pak di. Yo pui di sigilingengi. Jadi iya tu tau sogi e ko makkamaja sekke'i, natarimai tau kasi-asi sekke'ta, atterima kasih ki lokko tau kasi-asi. Tau kasi-asi millau doangengi tau sogi e. Makkomogaro. Tabbali i. Magai, Pak, iya tu tau kasi-asi ko de natarimai sekke'ta, de namadosa. Tapi iya ko de natarimai tau kasi-asi sekke'ta, na de nassu sekke'ta di tau sogi e, tamaki ranaka. Makanya supaya leppe'i kewajibatta de naicallaki, talengngi tau kasi-asi sekke'ta, iya ko natarimai, atterima kasih ki nasaba alena passalama'ki lino akhera. Tapahanni? De mopa. Itu makanya de nacocok ipatedde itu to kasi-asi ko kampong aja lalo takkeda nengka kepala desa makkeda menghilangkan kemiskinan aja na de nacocok. Naewani Puang Allah Taala itu. Apa iya tu tau kasi-asi mesti engka hadere supaya iyaro tau sogi e de natama ranaka. Itu kuncinya. Makanya selalu berimbang itu, tidak pernah hilang. Ya tona tu ampai sakkai de nawedding passu i saliweng. Aja na tatilo Palestina, engka itu bali bolata di kananrewe. Patujui jolo ko itu kampotta, ya kecuali engka na lebbinna nappa wedding tapassu. Nasaba kita akan ditanya di mana kita berada. Tapahanni, Bu? Cuma ye di mana, Pak, masekke tokki, Pak, engka na lamari tau sekke, makkokkoe itu gulukase, lamari tau sekke lada itu. Pak, ko melli bale tattellu, dua tama gulukase, ciddi mi nanasu, macella matanna koro de nasu. Jaji matanra tu makkunrai datunna tau sekke, nangka makkunrai dua gulukas ko bolana datunna tau sekke itu. De to gaga ibu-ibu majelis taklim dua gulukasna. Iya. Itu. Kemudian yang ketiga, sedekah ikhlas. Iya sedekah ikhlas e matingka-tingka. Engka yaseng passidekka de nirisseng makkeda siaga yabbereng. Ya ko engka celengengnge la bammi die. Itutu i mata aja nirita makkada di siaga, di 100 ga, di 50 atau di 10. Pertama ko celengang aja titai. Makkada Puang Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, nigi-nigi atakku malenga de nabilangang, nalenga de to bilangang uparewakangi. Biasa mui massumba makkoro. Ya kapangi digetta menre di 100 soro pe mattama. Sappai kami dan madenni. Nappa millau kami dan marajae. Kemudian ada juga yang rahasia itu. Kega, tapi agak berat ini. Tau milloi sumbangan isuro lo malangi alena. Ka tau millau sumbangan ya lebbami goncing onro di kada tamani malah. Iya. Magai? Ha? Na depa je tassumba takkada mako nala manengi. Maraja bata-bata memang. Iya. Kemudian yang ketiga, ada hadis itu disebutkan oleh Rasulullah bahwasanya ada umatku nanti tidak ke mahsyar. Engka tu ummakku matu de nalo pada mahsyar. Nasaba nappa igiri tauwe, Allah menyuruh malaikatnya menjemput, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jaji de nalalo ko siratal mustaqim. Deni palete. De to nitimbang amalakna. De to nalo sipulung ko mahsyar nasa Nabitta. Tapi dia dibawa ke ila rafiqil a'la, dari situ dimasukkan ke dalam surga. Itu jalur khusus. Maka dia sahabat, "Siapa itu ya Rasulullah?" Maka Nabitta, "Orang yang bersedekah yang tidak tahu siapa yang disedekahi dan yang disedekahi tidak tahu siapa yang mensedekahi." Tau massumbangnge de nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi niga sumbang. Biasani massumbang makkoro. De tissengngi makkeda niga taleng. Iyaro tau talengnge de to nissengngi makkeda iya malenga. Iya. Iyo poko ipasipulung anak yatingnge nappa yaleng ampalo nappa isotingi balender mopa itu, Pak. Depa na langsung ya tu. Jadi ya ko meloki kecarana. Ya kan apalagi manyameng makkokkoe to pesantren na gurutta mencawe. Ada beberapa pondok pesantren di Pinrang. Aja muna mabela aja na tattek ke jolo kena jo Pinrang kongka sapaki pondok tahfiz. Tatalipongi pembinana, tabe ustaz, engkaga anak yatim okko tu makkapala atau engkaga anak yatim okko tu atau fakir miskin okko tu sekolah, massikola kasi. Kadangka siaga pakkamajana siuleng, misalnya 500.000. Tabe aja na tapodang asenna, aja to na tapasiruntuka. Willaui talebana rekeninna pondok e, naiya kiringengngi pakkamajana kantin e tu nanae uleng-uleng. Aja natissengngi makkeda niga tabantu. Madecengngi mati ro nanae lettu hafalanna nancaji tau madeceng, de tissengngi makkeda iya besa bantu iya nanae. Iyaro nanae de to nissengngi makkeda iya besa bantuka. Iyanaro yaseng yang bersedekah tidak tahu siapa yang disedekahi. Pa engka jana tu ko irissengngi tauwe. Iya ko yalengngi te na madeceng, aga ipau? Muitani. Ha, te. Makkeda iyaro, woi, dega. Kene tania iya dana madeceng tu. Itani kare. Atau iyaro te de najampangiki, idi bantu na de najampangiki, aga ipau naseng tau pagadega terima kasihna. Ite kare. Iya moro nassabari nakkoro ite kare. Tapi kalau kita tidak tahu dan dia tidak tahu, siruntu ke ko pallawangengnge de nengka nissengngi nanae makkeda iya besa bantuka. Kita pun tidak tahu. Iyanaro tau naseng Nabitta, de naitilo ko mahsyar. Dibawa ke tempat khusus kemudian dimasukkan ke dalam surga. Iyanatu nakkeda pattareka riolo, iya tomi tu mulete ko melo ko lete. Eko cia ko lete engka lalenna. Ini. Itu amal rahasia namanya. Iya. Itu kuncina. Tapi ko de tulle iyaro, ya, sappani iyaro na makkeda massumba de nirita makkeda siaga. Iya. Ko tulle iya ase-asena tasuro te tama malai ko engka millau sumbangan. Ini. Itu kuncinya, Pak Bu. Di kehidupan begitu. Pak kenroki lo melo de tamate kan. Kaya mitu ya punna waramparangngi salaiye kan, makanya disebut warisan. Lette lokko naik maka de ahli waris. To sukkurumu ko ningerrangi ko to mate kan. Makanya saya wasiatkan kepada anaknya almarhum ini, usahakan ko massumbangi tapaseccurangi matteru. Kedita 10.000 ni akabani 5.000 rupiah untuk almarhum, 5.000 rupiah untuk iya. Itu penting. Ndak usah disebut namanya. Aja na teteppu asenna. Ko melo kita puasanna de na marigaga. Tapi ko de teteppu asenna pun tetap sampai. Yang penting pura niniakeng. Itu kuncinya. Aja takko de. Almarhum yanu sekoe de na marigaga. Boleh. Tapi jara tau mas nateppu asenna tau matena ko cedde mi sumbanganna. Ko 2.000 mi rupiah de nengka nakkeda almarhum Haji anu 2.000 rupiah de nengka. Makanya kalau ada sedekah, niatkan saja, pasti sambung nappa lettu, insya Allah sampai itu. Iya, sumbangan. Sebab iya makko iya mitu nalolongang, Pak Bu, pasti sedekah. Kemudian, ini juga penting saya sampaikan. Engka pesanna Pangulutta Junaid Al-Baghdadi, makkeda iya nengka tau akka 40 mi nillau doangeng indo ambo'na siesso siwenni, tau madoraka mopa iyatu. Iya. Jadi cicapi upakkoli, makkeda Pangulutta Junaid Al-Baghdadi, nengka tau akka 40 mi nillau doangeng tau matoanna siesso siwenni, anak-anak madoraka mopa iyatu. Meka tanaiki akka siaga tillau doangeng tau matoatta siesso siwenni? Hah? Iya. Makanya Junaid Al-Baghdadi itu mengajarkan satu zikir. Iyaro tabaca, makanya aku baca kasiratu, "Rabbighfirli liwali walidayya." Tabaca iyaro. "Rabbighfirli liwali walidayya." Tabaca kasiratu. E Puang, taddampengika, taddampengi toi to duae pajajiakku. Artinya taddampengika Puang, taddampengi toi indo ambo'ku. Ibaca kasiratu berarti akkasiratu yellau doangeng indo ambo siesso siwenni. Iyanaro tala sikiri. Ada dua itu, Pak Bu. Saya sering ajarkan ke jemaah. Zikir yang pertama, "Rabbighfirli liwali walidayya." Kemudian yang kedua, ambil ujungnya, duduk di antara dua sujud. "Wa'afini wa'fu anni." Ditambah, "Allahumma afini wa'fu anni." E Puang, tapadisingika, tapaccingi dosaku. Itu. Iya, benar tabaca to, "Allahumma afini wa'fu anni, Allahumma afini wa'fu anni, Allahumma." Kaya risappa, e Puang, tapadisingika, tapaccingi dosaku. Baca kasiratu. Baca si yang kedua tadi, "Rabbighfirli liwali walidayya." Tapalani. Makunru tongengi ko de tapalani. Ya, ko de tulle baca kasiratu 70 na, ko de tulle baca 70, 40 na, ko de tulle baca 40, 30 na. Ya, ko 30 malampe 10 na siddi, ko makkedaki 11 mega mopa kapitu na. Ale setiap selesai sholat fardu tabaca kapitu, ko kapitu mega mopa katellu na tabaca. Ko katellu na malampe mopa mate bawanni. Kunru ladde tongeng mani tu ko iyaro tu nama de tu tulle baca iro. Itu kuncinya ya. Jadi iyaro, iyanaro malomo paddoangeng lokko tomatoae. Aja na "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Aja na. Karabani "Allahumma afini wa'fu anni." E Puang, tapadisingika, tapaccingi dosaku. Iya. Itu. Apalagi ko umuru e macoa-coani itu kan nampini lasa. Nakennani asam urat, nakennani kolesterol. Iya. Loi masigi massempajang kasi dena na mattahayya, dena na tahayya tudang rojo mani ulunna makko apa. Mapeddini ajena. Iya. Memang dapini wettunna, tapi insya Allah barakka loppo motu ko malasa-lasa mopi na to magala mopa massempajang. Makanya makkadaka sempajangngi, Pak Bu. Aja nana itu tetap makkada makanja magai persoalan e monripi. Yang penting tajamai jolo. Sukkuruni ko to sujudna. Maga pa tau dega sujudna. Makkiro. Apa tu to nasa makkadaro tumbala linrong dega mulolong, apodangi ko taniaga pi palolong akong kana bellang. Iya. Makkada gurutta kali sidenregi timbang, maka apa enak tanri timbang anu de. Bettuanganna ko engka mujamang kai tajang, ko dega mujamang dega itajang. Itu aja kuncinya, makanya ko tajamai. Bere jama ki, maka nyameng tu ko to mabbere jama, barakka'na kampongnge, barakka'na tutungetta. Makkada mai ko to mabbere jama, Ustaz. Na hisab berkelompok mo te ko to mabbere jama. Nilodongengngi malaika. Pada ko engka batterai, Pak, nengka batterai mate, accillekeng ko tu tangngana tuo mo iya tu. Pada mati ko engka pabbere jama gimpi, accipira bawanni ko tu tama mo tu. Makkuami tu yampai makkada itu salah jabar jamaah makanja. Sebab ko engka masalah-salah na tama mo ko tu maccilla nilodongeng mo tu malaika. Kan makkiro. Iya, makkuami tu. Iya ko batterai mate na cadiddinna mi de na muki tuo. Iya, opo ko batterai mate ni accipirang ni ponri tangnga, ko engka sentere ni ponri tangnga batterena, da tuo maneng mo tu. Kan maccio itu, makko moti itu mabbere jamaah. Jaji lo bani mabbere jamaah, iyana rokok, na imangnge rokok toni. Pakkoiro magampang, Pak. Makkeda pikkisangngi maringara, angera bawanni, makkeda lesse, dena mariga, parewa i pemeng. Pada ko to mammotoro, na lesse calagana, parewa si mallempu, makkuami tu. Aja mi talesse matteru, oh, engke sandala ko corona, oh, engke goncing oto ko corona, oh, de gaga lesse memang tu. Tapi iya ko lesse taparewa, lesse taparewa, mallau lisutta maringara, takkalupa iyana riasa khusyuk. Iya, sukkuruni, itu kuncinya. Pak, de gaga tau, Pak, de na lesse paringerrang, ko tau massempajang, makkeda lesse paringerrakku aja tamatteppa, kecuali tau marenna mateppa muka. Iya, ko tau mainga mo de gaga. Na tellu gaga mi pakanjaki, paringerra baca sibawa kedo, na de nulle to mangaji lagi, engka sala manessa baca bawammi. Apalagi ko sempajang. Apalagi ko imangnge makatoni dodo sadana mi mapperre-perre anana makarukka dega. Siruntu. Iya. Liwat toni lampena cana dega ka. Iya. Jadi memang kan itu aja anunya, Pak Bu. Makanya upasang, ero pasangi. Wija-wijanna alena almarhum, pasangi, kemudian aja tapakanjaki, engka kamma tana rakko, tana rica, nasale atau barang berharga, tapakanjaki. Aja tappangewangi, aja tallagaiwi, tapakanjaki. Apalagi makkunrai maneng mo anakna to, makanja tu bagena. Iya. Istri masih ada untuk almarhum, ya, tetap jangan dianukan. Orang tua itu luar biasa. Makanya pasang jangan istilah aja nanto mabela pulukku tomatoae. Nasaba engka tu kasi tomatoa dipanjangkan umurnya supaya anak-anaknya bisa cukup pahalanya untuk masuk surga. Iya. Pak, iya tu ko tomatoae, Pak Bu, pasangi terus terang. Kadang ibu itu bisa mendidik sampai 10, melayani 10 anak. Tapi kadang 10 anak tidak bisa mengurus satu orang tua. Iya. Siddi tomatoa nulle perutusu 10 anakna, tapi 10 anakna ciddi tomatoa de nulle perutusu makanja. Begitu ikhlasnya orang tua melayani, mendidik anak-anaknya. Iya. Jadi ini makanya itu terima kasih ki idi okko yang kayak hadir. Jadi matewe tomatoatta aja nappa tu kiring paddoangeng, kemudian kita tadi baca itu Allahumma ghafirli liwali walidayya. Iyanaro tabaca. Kemudian yang terakhir ada juga saya wasiatkan. Makkeda iya ko to mate makkoro, Pak Bu, usahakangngi kita ada waktu ziarahi kuburnya. Loki massiara kuburu. Seandainya paddoangeng genna, Nabi tidak disuruh ziarah. Tapi Nabi itu diminta ziarah kubur. Cuma de minrulle ko Nabitta mi accori massiara kubur, Pak, Nabitta tu wenni Jumat, tette 11 pi naloki buru e. Melopi subuh narewa. Iya. Iya, ko makkeda tette 11 naloki buru e wenni Jumat, namupu imam mi tau tu. Iya. Ko ki kampotta, ndak sama kalau di Jawa. Saya sering ziarah. Kalau ke Jawa Timur, ke Jawa Barat, itu ndak sama kalau kita, kuburan kita. Kalau di Jawa itu luar biasa, kayak Ampel, Sunan Ampel di makamnya Gus Dur, itu luar biasa, Pak. Semakin larut malam itu semakin ramai, lebih ramai daripada pasar. Iya. Nasaba memang kan Nabitta massiara wenni Jumat. Makanya santri-santri saya itu di pondok, itu saya suruh ziarah setiap Jumat. Selesai sholat syuruq, kalau subuh Jumat pagi, langsung saya suruh ke makam, ziarah. Bacakan Yasin, doakan, tahlil, kemudian kembali. Harus dibiasakan. Deni, Pak, biasa nana massiara kuburu degaga. Itu penting. Idi loki massiara aja na bako pura malleppa tauwe. Pak, dua kadua mi biasa massiara, nagenna katellu ko pura mappabotting, mappabotting pura melo pitaki buru. Iya, kan begitu. Iya, usahakan. Iya, makanya didik anak-anak kita, generasi ta de tu gaga, apalagi keadaannya makkokkoe masih sakit. Iya. Tuoki lagi maderri nasessaki wija-wija, tuli ma-HP mani bawang. Iya, ma-game ni, magani. Pona iya nana makkokkoe padani tau jangangnge, maderri manna na cadidi okko raga, jadi pigo tuli manna na, oh, ma-game i. Degaga newa sipabbicara manna na cadidi. Ya kan begitu? Iya, tapassikola agamai. Sikola, engka kamma anakta memang passikola, passikola, patama pesantren. Banyak. Saya juga punya pondok pesantren itu, Pak. Ada pondok di Kulo itu. Pondok tahfizul Quran dan hadis dan kitab. Mengaji kitab anak. Siapa tahu ada anak-anak kita mau kita masukkan ke pondok, ya. Saya kadang utamakan anak yatim itu. Kalau ada yang masuk. Cuma tamat SD dengan tamat SMP saya bisa terima. Kalau, tapi terbatas, saya hanya 30 setiap satu angkatan. Saya di Kulo, dekat dari Pinrang, dekat dari Malimpung. Iya, kamma anakta temma meloki pesantrengi, bawa ke situ. Pembayarannya ndak anu, Pak. Kantinnya itu cuma 450.000 per bulan. Untuk pembayaran masuknya ndak ada. Nah, itu bahkan ada beberapa yang saya gratiskan karena ada yang menanggung. Iya. Cuma tidak ada liburnya, anak-anak begitu. Nanti Ramadan baru libur. Kalau saya di mondok itu ndak bisa kembali anak-anak. Harus tinggal betul belajar. Pa maka ruatang anak-anak ko pura rewe, na pura manre manu ko bolana, nalupaini rewe lao pesantren. Iya, itu yang jadi masalah. Iya. Jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan, itu tadi tilodongengi tomatoatta, tasiareki burukna, tasidekkangi, ya kongka maka wedding makkarobaki, niakangi pahalanya untuk almarhum. Biasa tu engka tau mate itampung, ya ko itampungi tau mate, ya mitu tau de na pura akikai. Ya ko manessai pura akikai, ya na tatampung. Nasaba iyatu attampungengnge passelle akikami. Engka kamaga ko depa napura yakika ye, takikani aleta, makkeda wana me apo ka makkaroba ye, alani dua aseng, suroi Pu Ima gere akikai ciddi, gere karobai siddi, itu boleh. Sapi banna tagere, na tapatamanya satta siddi, karena itu terhitung satu ekor kambing. Apa ya ko siddi sapi itu pitu bembe na tujuh. Itu dibolehkan oleh Imam Abu Hanifah. Iya. De tona natappa ulu, apa itu ko melo sikokko ni tappa ulu na karoba pai pakeangi. Tuh. Iya. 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 Tapi de to matappa ulu to kan anak ko mahakeka iya. Ya kan? Tapi aga napake? Koncing. Masih pakai kelapa ya? Iya. Iyaro kaluku e ipatama ulu ko rala to. Oh, taggali, tabbali maneng to pakkoe. Kemarin di pondok itu saya sempat tegur. Itu terbalik, Pak, Bu. Iyaro kaluku e de ni patamai ulu. To malami kaca, malaki baki mabbojo. Nappa malaki kaca, ni tari goncing. Nappa ipalenna ro kaluku ipalolongi cedde sebokna. Kaluku loloe. Nappa itari siru. Jadi napurai tappa ulu'na nanae patamo koro kacae, nappa yala iyaro wae kalukue nibaca salawat, nipinungeng nanae. Iyanaro tahnit, pengganti tahnit itu. Barakka'na. Apa iya riolo, karoma nakunya nabitta ka 40, nappa nala kaminang halusu'e, nappa naipacangi, nilodongengi, napanrengi nanae, iyana riaseng tahnit. Iya makkokkoe de nacoco, magai nasaba mega tau mese. Ako nenena poso nakunya ro karomae nalette mi posona loko appona. Kan makkiro, sehingga ulama mengatakan apa yang bisa dipakai menggantikan kurma, tapi juga tidak ada dampak negatifnya ke anak dan bisa jadi obat. Ternyata air kelapa yang paling aman. Makanya wae kaluku lolo yala nipinungeng anak-anak bacangi salawat. Barakka'na, tapi iyaro ulu'na igonci patama ko kacae. Iya matu ko purani selesai ni akikai, cukur habis rambutnya, kata Nabi, jangan kau sisa walau hanya selembar. Nappa itimbang siaga tana'na yelliangngi ulaweng seko'ro. Ko misalnya 10 kaca, lima kaca, yelliangngi ulaweng lima kaca. Yako ciddi garang, yelliangngi ulaweng ciddi garang. Nappa iyaro ulawengnge yassidekkang ko pakir miskingnge, supaya anakmu tidak menjadi anak buah, kata Nabi. De nancaji roppo masyarakat, weddingngi mancaji punggawa ko marajai. Itu wasiatnya Rasulullah. Tapakkomoro. Makunru memang. Iya. Iya. Iyaro tujuanna wae kaluku e, Pak, Bu. Makanya kaluku lolo yala, tania kaluku rakko, tania kaluku matoa, iya malolo, iya tu makanja kongka tu halusu e, isa'na. Diambil sedikit isinya itu, kemudian namode niala, namo waena mi pinungangi nana. Itu bacangi salawat, barakka'na itu pengganti kurma. Apalagi biasa karomae kan marejji lolongeng, pole pi Mekka te nappa engka. Iyapo makkokkoe maka ega. Cuma iya siro ikhawatirkan, ako tau nakenna asma, kunya iyaro karomae. Itu sehingga lebih baik pakai air kelapa. Itu lebih aman. Tapahani to? Iya, Pak, mega tu sara'na ko, mega tu bagian-bagianna ko akikah. Pada mega tu bukunna bembe de na dipolo tu. Sebenarnya ndak boleh dipatahkan itu. Yang melingkar itu. Mabbulo-bulo itu de na direppa supaya anak kita tidak patah tulangnya hingga dia meninggal. Iya tu balulanna bembe ibukkurang iya tu oli bukunna, nappa ilemma supaya de nakenna lasa oli nanae. Itu kuncinya. Yo upui di buku rusuk ni tettak maneng. Itu kere. Memang makanya Nabi te komunasi ko akikah masak dengan manis, kasih bumbu yang manis supaya orang tidak membenci anak-anakmu. Maka tu Nabi ta aja mu jangan terima upah kau yang bersedekah, masak kamu dan sedekahkan. Yaitu ampai ko to mahakeka dia tu tarima passolo, makanja ko to massidekka. Supaya ro nanae jama-jamangnge sappa, itania di sapparagi jamang. Nah, itu. Makkomoro bateta. Ya, jadi de marigaga. Laba ni ya namonri appota kongka to. Iya, makkada, "Wo, de apa na ustaz, tapabbaine silakkai tako madimai." Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.